Kæru leikhúsgestir, velkomin í Hóf. Við viljum biðja ykkur að slökkva á farsímum og einnig ekki heimilt að taka myndir meðan sýning stendur. Takk fyrir og góða skemmtun. Þessa umræddu nótt meðan jörðin stóð stjörf. Ofurmennið var þar og allar hetjurnar á brókinni við björgunarstörf. En allt fór í hakk þegar heimurinn sprakk og þær flæktust í fullnægju slím. En þá í sama svip, svífandi djúpgeimskip, setti allt á ógnarstigi. Sælir hrollur, ristlast niður. Hér aldrei nokkur fríður. Hetjur berjast á hvítu tjaldi og hugur okkar á þeirra valdi. Við erum komin á svo skammri sjó. Ég sá kjólana þrengda, sá þrjótana hengda, ég sá illmenni innrétta fjöll. Og það kom mér neitt til kringum mig næturbil, þegar kóngulærnar átu þau öll. Þetta allt sitt skeið, skreið sína leið og að minningum eitlaði stein. En ef að jörðin ferst, sem gæti vel gerst, hún verður alltaf óspjörluð og heil, líkt og sælir hrollur, ristlast niður. Hér aldrei nokkur fríður. Hetjur berjast á hvítu tjaldi og hugur okkar á þeirra valdi. Við erum komin á svo skammri sjó sem heitir Fró. Sigurhúða, sýrudvalar, sjálfri sjó, þið fáið blóð. Og núna byrjar söngsins svo skammri sjó. Ó, Brad, var þetta ekki dásamlegt? Var Betty ekki æði? Ég bara trúi þess ekki. Fyrir klukkutíma var hún bara ósköp venjuleg Betty Monroe. En nú hún orðin frú Betty Hapsat. Ó, já, Janet. Hann heppinn. Já. Og svo hún ansi hreint tilkeppil í eldhúsinu. Það vita nú allir. Já. Hann heppinn. Hann á eflaust von á prýði stöðahækkun á langt líður. Já. Hey, Janet, Já, Brad. má ég segja það smá? Já. Ég verð að játa mig brá Já. þegar
Trúða vendinum þér tókst að ná. Brat. Það kemst upp í áferðin vana. Ævina með þér að plana. Eins og sé skrúfað frá krana. Það ástin, þú kannast við hana. Janet, ég elska þig. Í dýpstu ást skal ég ana. Að allra handa vitleysu flana. Og manninga nautgripið mana. Í ástin, þú kannast við hana. Janet, ég elska þig. Guð, hvað ég spenntur, hér hringur. Ég held ég sé að pissa á mig. Hann gerður fyrir það. Bjóða ennett ég elska þig. Kannski verð ég loksins fífrú sem aldrei mun verða mér ótrú. Ég verð bara að segja að þú mátt nú eiga mig. Ó, þú. Æ, skrampur. Ó, Janet. Þá bara best að drífa sig. Og aftur á heiðin að spana. Að heimsækja gamlan Montana. Eflaust við óknum stjana. Það bara eitthvað við hana. Janet, það þú. Elska þig, Janet. Skúbi-dú-dú. Svona, Ég elska Ég myndi gjarnan vilja, með ykkar leyfi, bjóða okkur með mér dálítið undarlegt ferðalag. Þetta tiltekna nóvemberkvöld virðist reyndar ósköp venjulegt þegar þau fyrirmyndaparið Brad Majors, já unnusta hans Janet Weiss, óku saman frá borginu út á land til þess að sækja heim gamlan eðlisfræðikennara og góðan vin, Dr. Everett Scott. Vissulega voru blikur á lofti þetta kvöld. Óveðurskýin hrönnuðust upp eftir því sem þau óku lengra og ferðaðust borgina. Það var úrhellingsrigning, þrumur og eldingar, sannkallað skítaveður. Já, og svo var þetta ekki þeirra líka alveg vandræðalega loftlaust. Já, þið vitið nú hvernig þetta unga fólki áhyggjulaus með öllu og kærulaus uppmálað. Og þau voru nú ekki að fara að láta smá bleitu skemma fyrir sig kvöldið, ó nei. En að upphafinn skal endinn skoða. Því þetta kvöld átt eftir að vera þeim afar minnislegt. Lengi, lengi, mjög lengi. Ó, Er ekki allt í lagi? já, ég held að við tekið ranga beygjan áðan. Við ættum sennilega að finna stað til að snúa við. Árans, Janet. Hvað var þetta? Það sprungið. Framdekki vinstra minn sýnist mér. Ó! Og var þetta ekki loftlaust? Ó! Og við ekki með neitt síma. Klaufaskapur. Já. Já, þú ættir að halda þér kyrru fyrir hér, dúa mín. Ég fer og sækja aðstoð. Já. Hvert ætlar þú, Brad? Við erum lengst út í raskati. Hér enginn. Hvað með kastalan sem við keyrðum frá hljáðan? Kannski getum við fengið að hringja þar? Já, ég kem með. Nei, það er algjör óþarfa að þú blotnir. Ég kem með. Hver veit að minn að mér hittir einhverja súper heita gerður sem að geðveikt flottan síma og það ætti bara aldrei sjá aftur.
Sigla þeir burt meðan sólin lætur strauma lyfja mig niður. Liðgara Þetta verður allt í lagi, Janet. Ægibrat, snúum við. Ég er köld og ég er blaut og ég er svöng og ég er bara mjög hrædd, Brat. Rólegt, Janet. Nei, svona í alvöru, Brat, ég er bara mjög smeyk. Janet, engar áhyggjur. Ef heppnin er með, þá á einhver síma hérna svo ég geti fengið að hringja úr. Gott, Hæ, sæll. Við erum í dálitlu klípu. Þú gætir mögulega orðið okkar að liði. Já. Þannig er að við sprengdum í Raugnaðar í dalnum. Allt svo dekk. Já. Og við erum ekki með neitt síma. Nei. Klaufaskapur. Já. Já, ekki býr þú svo vel að vera með síma sem getur fengið að hringja úr. Eru bleit! Já, ég veit. Það er mjög mikil rigning úti, sko. Já, einmitt. Ég held að það sé best að þið komið ykkur inn fyrir. Já, takk fyrir. Takk æðislega. Brat? Þú ert of almennilegur. Þú ert of almennilegur. Fátt er svo með öllu illt að ekki boði nokkuð gott. Loksins, eftir óralanga baráttu úr hellisrigningu, virti sem að heppni væri gengin í lið með þeim Brat og Janet og þau myndu loks fá úrlausn sinna mála. Eða hvað? Reyndar, það var eitthvað einkennilegt við þennan tiltekna kastala sem sprungi dekk, óheppnilegt símaleysi og regnbjört nóttin höfðu leitt að eitthvað sem gerði bæði uggandi og óróleg. Þið vitið, en ef þið vildi í raun og veru komast á áfangastað fyrir nóttina, urðu þau að leiða allar slíkar fangaveltur hjá sér og þiggja þó hjálp sem byðst, möglunlaust og ekkert kjaftæði. Doggi hér. Ó, Brat, hvers konar staður er þetta eiginlega? Þetta er ábyggilega einhvers konar veiðiskáli fyrir ríka furðufugla. En það er nú eins gott að hafa auga með þessum undarlega útfararstjóra. Æ, Brat, ég er svolítið smeyk. Æi, taktu þér takona. Í Guðsbæn. Það er algjör óþarfa að missa sig einhverja móðsýki. Ég er hér. Brat. Já. Afsakið hana. Já. Hæ. Gætu kannski bara fengið að hringja
eitt símtal hjá okkur. Og þá getum við bara farið. Þið hafið ábyggilega nóg að sýsla. Já. Kvöldið fullbókað. Brjálað að gera, ekki satt. Heppninu með ykkur! Herran einmitt að sinna viðhaldin í kvöld. Já. Hann heppinn? Ég, hann heppinn, þú heppinn, ég heppinn. Við erum öll heppinn. Öll nema Eddi. Sess! Eddi? Sess! Vika pilturinn. Þetta var ekki góð vika hjá honum. Herran vildi bara hann sæti aðeins á sér. Já, það skiljanlegt. Æi, já. Manni finnst bara svo stutt sem hann fór. Hvert? Yfir. Það klukka. Tíminn flýtur. Kristum. Heimi í. En hverju hlustir. Ég var stekkur enda. Og ég þarf að stýra því. Það var gelja að tíma við tíman. Greipa og verða hann. Endum utan tómi, úr tóminu hljómar. Þetta tímansinn. Þetta tímansinn. Fyrst er að hoppa á hlið. Vonaði þinn á mér. Öndar eldar fösti. Við stígum til einn ásvið. Og þú veistu hvað sagði. Það kemur flóðið á mér. Þetta tímansinn. Þetta tímansinn. Þvílík sæla, ein algjörn sæla. Hvað er ég að pæla? Ha! Alls ekki neitt! Nú er bara að fljóta, villivita og njóta. Maka krókinn út í eitt. Það þarf örvíti hughrif og að setja í flughrif. En síðan og öllu breyta þig. Þetta er ákveðin hreyfing. Ég veit þér hvað þið deyfing. Þetta tímansinn. Þetta tímansinn. Nú ég tók kastið niður í bar, reyndar að hugsa skýrlega geggjaður gaur hjá mér eiga hníf. Það víðar upp í mér, ég mammi fannst það klúrt. Hann dætti partbílinn og það var frekar súrt. Hann starði á mig og ég missti það. Gleymdi að láta bæði stund og slag. Þetta tímansinn. Þetta tímansinn. Woo! Hey!
staffinni. Þau eru ekkert of hress, það bara vegna þess. Þau vantar bara staffið sig. Hrökkvið ekki kút og ég líti svona út. Uppúðirnar augum þekkja. Ég held aftur á mér, þar til eitthvað fer, en þá tekur líka rekkjan að trekkja. Því ég kyn og kynstingur, frá kyn segir Transylvaníu. Þetta kastalinn minn, svona kíkiði inn. Hver veit hverjum þú lendir. Við gætum, ef það passandi, gert eitthvað sjúklega krassandi og sætt almennar blíðunar kjöndir. Gott að hitta þig hér. Mætti ég fá að hringja hjá þér? Þið erum bæði á svörðu Spani. Já. Við áttum bókaðan fund sem var fyrir smá stund. Þetta atvik var ekki á plani. Svo bíllinn fór ekki af stað, veistu hvað? Skýtt mér það. Þó það valdi einhverjum usla. Ég lofa þér því að þessum híbýlum lengst gömur betur dugandi drusla. Ég kyn og kynstillingur, frá kyn segir Transylvaníu. Þið megið gista í nótt og gera eitthvað ljótt. En ég verð bara að segja ykkur, svolítið ég verið að búa til mann og aðeins dúlla við hann og fikta við upprisið haldið því ég kyn og kynstillingur, frá kyn segir Transylvaníu. Ekki verða of æst, en vinnustofan mín næst og ég sé að þið skjá. Við á Segðu það! beinu. Þið bölvið úr komunni, en útkomunni aðeins stýrt af mér og mér einum.
á Samma. Amma sá afa káfa af ákafa á Samma. Það skiptir ekki máli á hvorum enda nú byrjar, það er alltaf sama niðurstaða, skilurðu? Nei, amma svo hvað? Þetta er svona samfella, Janet. Nei, samhverfa. Eins aftur að baka áfram. Mætti kannski bjóða ykkur upp á smá hressingu? Nei. Nei, einmitt! Það segir mér enginn hvað ég má og hvað ég má ekki gera. Annars er hrikalega gaman að sjá ný og fersk andlit hérna. Gömul andlit var orðið frekar þreytt. Og að Janet mín á Kólumbía skottustu nú aðstóða riffraff, menn ég er ofan að fyrir Brad Majors. Brad Majors. Já, og þetta er unnusta mín, Janet Weiss. Já. Við erum sko trúlofuð. Trúlofuð? Já, Weiss. Champagne. Og mikið gasalega gangið í huggulegum nærfötum. Og Janet mín, svona pillið ykkur í þetta, þá er ekki jafn verðskjöldur. Já. Við fáum alltaf að setja gesti sjáðu til og kunnum þar lendi lítið á svona gestrasna. Gestrisni? Við viljum bara fá að hringja eitt símtafjörð. Afskaplega einföld bón sem þú vilt bara hafa hunsað algjörlega, gjörsamlega. Það er það nú gestrisni. Svona vanþakklátur, Brad. Þú ert svo ákveðin. Karlmennskan holdi klædd. Þú lítur að vera að bilast og stoltir húnum, Janet. Jú. Svo þannig, sko. Segðu mig, Brad. Ertu með eitthvað tattoo? Nei, svo sannarlega ekki. Synd. Hvað með því, Janet? Ertu blekkuð? Allt er í reiðbúin að gera. Við bíðum eftir fyrirmæla. Í kvöld, kæru Brad og Janet, verðið þið vitni af ströngförum á sviði lífefnafræðilegra rannsókna. Sjálf paradís verður á mínu valdi. Ó, en dásamlega gaman fyrir þig. Það er mjög gaman að segja frá því. Góð saga. Í raun tilvilju. Þið vitið, eitt af þessum mögnuðu augnablikum. Þegar allt virðist svart. Engin leið tilbaka. Ég er stillt upp við vegg. Þú var kvíðakast, rannsveiktur, inni í góðar og það er engin leið út og þó það var að leið, þá lægi hún beint á botninn. En þá, allt í einu, hefðu tækifæri, einn sjens, allt kemur heim og saman og þú fyrir að spinn. Því ykkur auðvikastu verið, því klóm. Svarið var bara beint fyrir fram að því alla tíman. Það þurfti bara agnulítið slys til að sjá það. Fített. Slys? Já, það var slys! Óvart. Bara, úps. Þannig uppgötaði ég leyndarmálið. Þetta hvarfgerða efni. Lífsneistan sjálfan. Já, ég, og aðeins ég, er þessa vitneskju. Ég geymi lykilinn af sjálfu lífinu! Þið hljótið því að sjá það Brad og Janet hvað þið eru heppin. Kvöldið í kvöld er einmitt kvöldið. Þið hefðu fullkomna, óaðfinnanlega og sjúklega heita sköpunarmitt fælist! Kólumbía, þykir öfnurróðunum og kynni við að aðsefnljáunum. Velkomin í heiminn, Maggi! Það má þess að sverðið fangir á yfir mér. Á brossári sem einhver geti slítið að sér. Æ, sveimur þá til vera klóm og grát. Allt sem treysta má gera þér að fara á góðlega planið. Rögum í morgun til að versta væli út. Það var nú leið. Verkju í hug eftir skemmtilega að fara túr. Það var nú leið.
ert yfir annari vít, bara dálítið þreytt. Þú voru að taka það á. Þið þykja reitt. Þykir það leitt. Það mótt þessu sverði blika beint. Yfir mér það var nú leitt. Á fóðfræði sem einhver geti hrifsað. En sér það var nú leitt. Æ, svei mér frá. Til verand og grát. Allt sem tvista má. Er að ég að fara á góðanlega böfum. Nei, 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 nei. Nei, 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 nei. Nei, heyrðu nú. Þú kom að vera. Svona hæða litli sæti strákar sér í daginn sem þeir ræðast. Það er ekki gullkúm. Þú ég verð bara rosa þig við það. Fárlega vel gert. Láttu ekki svona. Ég trúi þess ekki. Eftir allt mitt erfiði, öll mitt hár, allan svitanum, þá kemur þú. Aðfastu erfiðsins og núna glæsilega vera mín. Ekki loksins tilbúin fyrir lokaprófið. En fyrst verð ég að kynna þér fyrir fjölskyldunni. Riffraff, Rocky. Hæ, Rocky. Hæ, Riffraff. Magenta, Rocky. Hæ, Rocky. Hæ, Magenta. Columbia, Rocky. Hæ, Rocky! Hæ, Columbia. Svo, hvað finnst ykkur? Hann er höfundi mín þínu. Það er Bygni. Sigur Williams! Hann er allt í lagi! Allt í lagi! Er ekki lagi með ykkur? Hann er það besta sem hefur komið fyrir okkur. Brad, Janet, hvað finnst ykkur? Ég er nú ekki mikið fyrir menn með vöðva, svona. Enda bjó ég ekki til fyrir þig. Tík! Ég skal bara láta ykkur vita því að Rocky hérna er með upp og skrifað gæðavottur frá Alþjóðavættarréttarsambandinu. Vesalings væskill sem er visinn og rík mun að eilífu tap eins og varnarlaust dýr. En ef hann hundsar öll stopp og stælir sinn kropp, ef hann togar í lóf, munu tár, svit og blóð láta hann glansa og gljá með smánuti og með því að þreifa aðeins verður hann hreinn og þráðbeinn, hann verður sterkur. Ó já, milljónær. Hann fær sér heilsufæði, fullt af prótínum og gleypir rá egg. Því svona kallir það bensín til að komast á legg. Ég á að kempa um allt sem hann kann á sjöfum stekkum. Get ég búið til vatn. Hann má plonka og púla, hann má hlaða byssurnar. Hann má taka í tón og hann má trilla hratt. Ég held mig við það sem að ég veit og ég kann. Á sjöfum stekkum get ég búið til vatn. Addi!
Við þrættum partí eins og gröð og klöpp og gerðum aldrei hlutina í réttri röð. Og saxafóninn grenjaði og síðan í stöð. Svo settist hún upp í, það var algjört æði. Hoppaði upp í allt þér, ég ekki þurfa að ganga. Hoppaði upp í allt þér, ég ekki þurfa að ganga. Hoppaði upp í allt þér, ég ekki þurfa að ganga. Hoppaði upp í allt þér, ég ekki þurfa að ganga. Leikur í sporið að spila flug. Fjarið það var aldrei hík. Það var aldrei til fullt með kaffi, aldrei hík. Fussaðir í eirað á mér, fúaðir mikið. Ég get í brók og ég gat aftur í dörr með lögin horfið algjörlega. Flungun í allt í kringum okkur upp með það rósrauð ský. Við reiknuðum með að lífið yrði gengið. Hoppaði upp í allt þér, ég ekki þurfa að ganga. Hoppaði upp í allt þér, ég ekki þurfa að ganga. Hoppaði upp í allt þér, ég ekki þurfa að ganga. Hoppaði upp í allt þér, ég ekki þurfa að ganga. Hoppaði upp í allt þér, ég ekki þurfa að ganga. Hoppaði upp í allt þér, ég ekki þurfa að ganga. Hoppaði upp í allt þér, ég ekki þurfa að ganga. Hoppaði upp í allt þér, ég ekki þurfa að ganga. Ég varð að drepa hann. Hann var nefnilega ekki verið mælanlegan bölvamassa sem þú. Þessi börsur. Það sanna ekkert söða. Skjálfa. Ég finn málum fá að kissa kónginn á kinn á sjötum stjernum. Ég búið til vatn. Þetta allt sem ég þurfti. Þessa upplyfti dufti. Á sjötum stjernum.
Við gætum alltaf tekið þennan snúning og farið yfir helstu vafaatriði. Janet, það er alltaf mikið tími að spillast nú þegar! Brad þarf ekkert að vita, ekki kjafta ég. Lofaru að kjafta ekki hann. Sumir vilja meina, lífið sé ekkert annað en tálsýn. Raunveruleikinn aðeins ímyndun. Sé það rétt, þá er ekkert að óttast fyrir þau Brad og Janet. En á hinn bóginn hafa aðrir mun hólplegri nálgun eins og tilvist okkar. Snúist í raun og veru ekki neitt annað en að svala fýsnum sínum. Hvað sem það kostar. Sé það rétt, þá eru vinir okkar í vondum málum og á öllum líkindum leiðinni lóðbeint til helvítis. Dapurlegt. Brad. Já, ástin mín, já. Allt í lagi. Ég sagði þér allt í lagi, Janet. Já, ég veit, ástin mín. Hvernig komst þú? Mjög hart en þú. Hvernig var þetta fyrir þig? Hvað þú gerir við Janet? Ekkert. Er ég ekki búinn per se? Ætti ég? Mætti ég? Þú narraði mig. Ég hefði aldrei. Ég hef aldrei. Aldrei! Ég veit. Og það sést líka. En það stoppaði ekki, nei. Ég var mjög impressed, sko. Virkilega vel gert. Hættu þessu. Janet! Janet er löngu farin að núla sig. Ekki viltu hann sjá þið svona? Svona? Hvernig svona? Ég held þetta var allt raunverulegt. Þetta var allt raunverulegt. Eins og raunverulegt á verður. Þú fílaðir það. Við getum samt alltaf tekið annan snúning og farið yfir helstu vafaatriði. Brad, það er alltaf mikið tími farið að spillast nú þegar. Janet þarf ekkert að vita. Ekki kjafta ég. Lofaru að kjafta ég. stanslaust á eyrum og yfirgefnum hugsunargangi vinkun okkar. En nú varum seinan til þess að snúa tilbaka. Það var eins og væri að ríða risavaxri öldu og klapraði berst gegn henni. Hennar einu von var að fylgja til enda og aðlagast aðstæðum. Hver veit, ef henni tekist þið að skóla góð þurft í taka tíð. Ólíklegt samt. Þú hér? Heyrðu, ég er eiginlega hálfpartinn á flótt undan skapurum mínum hinskjans. Ég er eiginlega bara frekar hræddur við það, sko. Ég hefði á tilfinningunni að það sé eitthvað skrítið í gangi hérna. Síðan hef ég verið að hugsa gænan á hann, Eddie. Ég held að hann hafi mögulega að segja okkur eitthvað. Já, þetta er alltaf þessi skelfilegur draumur. En er það sagt og sért ekki fyrir vöðva? Sko,
svolítið mikið trúl honum Brad. Rétt eins og Betty Monroe, vinkona mín, var að giftast honum Ralph Hemsett, sem bara mjög næs. En á hinn bóginn fór Frank eitthvað að kissa mig og það var eiginlega bara mjög næs. Alveg svona fullnægingar næs. Og svo sá ég bara Brad fyrir mér. Hann alveg rosa hissa, þú veist, og mér langar bara ekki að stoppa. En samt einhvern veginn ekki, út þetta var mjög næs, fullt af ástríðum og tilfinningum og shiti. Ó, Brad, hvernig gæti ég gert þetta? Sko, ef þú veitir hvað mér finnst, þá þetta herbyggi bara ein risastór píka fyrir mér. Einmitt, akkurat. Þetta snýst allt verðskötuna. Þú þráir bara að komast að fyrir öryggið. Öryggi? Ó, Brad, hvað hafa þau gert þér? Tilfinningasanertar hlupu með hana fram og tilbaka. Í alls konar undarlega gunur. Á meðan Húli verulegri geðshæringu fiktaði við hátæknilega stjórnborðið fyrir öryggismyndavélar kastalans. Á myndavélunum birtist í skiptismyndir af tómum herbyggjum og mannlausum göngum. Þar til hún staðnæmist í svefnherbergi Brads. Það er ekki hægt að treysta neinum. Brad, hvernig gastu gert þetta? Segðu okkur allt, Janet. Hún var óleg, líka ég. Hafði ekki nema farið kyrst. Hún þá? Nefndi engu strákastússi, stöðugu músi. Það olli aðeins streitu og smá bleitu. En nú hún glaðari, með áður óskýrða list. Ég enga múra reisi, við sjá boskur geysi. Mig klæjar verulega að við hans leysi. Taktu mig, ég til í allir ögn. Áramála vil fá að myrkra kynvera. Svo allir á hlið, út á hlið. Þá vil ég smyrja mótorinn. Ég lít því ekki í þig, það verður ekkert víst. Hér í lófa lag að leggja í mig. Taktu mig, ég til í allir ögn. Áramála vil fá að myrkra kynvera. Taktu mig, áramála vil fá að myrkra kynvera. Taktu mig, ég til í allir ögn. Áramála vil fá að myrkra kynvera. Myrkra kynvera. Já! Hvernig gat þetta gerst? Þú ert að fylgjast með honum og blindarrottari! Ég brá mig bara augnablik afsíðis, herra. Öngur litli Rokki minn. Athugaðu hvort þú finnir þennan helkött af að líkama á eftirlitsmyndavélanum einhvers staðar. Gott og vel. Ég fundi staðsendingu hans. Hann í kvennálmunni. Hann bara rétt að klára sínum mér. Rokki minn! Rokki!
fékkstu þetta að þér? Nei, nú er sko nóg boðið. Þetta er búið. Búið? Hvað var búið? Hvenær er eitthvað búið? Ekki þessi tiltekna nótt, svo mikið var víst. Trúllón þeirra Brats og Janis, gagnkvæm ostera. Hver veit, hverjum er ekki sama. Það er ekki hlutverk fræðimanna að svara slíkum spurningum. Það er hlutverk hjartans að svara þeim. Og hann Brat var nú sannarlega með hjarta á réttum stað. Eitthvað annað en litla vininn. Endrum og eins er unnustan fálát. Ekkert gengur eins og smurt. Og endrum og eins er ólundin þrálát. Þú gleymir þér og ástin er á bak og burt. Þannig fór það og það var leitt. En hjörtun hætt að slá í takt. Hið bjartasta ljós brennur víst allt of heitt. Þú heyrir eitt, það getur meitt því sumt er sárt. Svo taktu sér tár og troddu þeim afsíðis. Á morgun færðu nýjan dag. Lífið er ljúft með lægðir sem og ris. Heyrðu í mér og þvoðu þér, þá kemst allt í lag. Og þannig fór það og það sitt. En hjörtum eiga alltaf svar. Svo taktu þér tak, teiknum nýja mynd. Gáða þér og ástin er ennþá þar. Er ennþá þar. Gast ekki haft þetta aðeins önnara. Vælu kjói. Þvílík velgja. Er ekki komið tími til að þú sýnist með ábyrgðina? Nú hefur farangurinn þinn, hún Janet, táldreigan rokki minn og láta hann staura sig ítrekkað. Og þegar situr þú hér, sífrandi. Hugsaðu bara. Stólgraða, druslu, tuska, þið búin að spilla fuglan á sköpunarverkinu mínu. Honum rokki. Ó, rokki. Hvernig gastu gert mér þetta? Hingað er kominn gestur. Skotin! Doktor Scott! Verður kennsla á þennan jarðarbúa. Ég meina mannesku. Já, svo sannarlega. Þetta er gamall vinur. Mjög gamall. Ég skil. Þannig að vera þín hér er engin tilviljun. Þú komst hingað af ásettu ráði. Þetta
ófriðað mig allan tíman? Nei, alls ekki. Ég er búinn að segja þér margoft. Að bíllinn bilaði. Það sprakk. Ég veit vel hvað þú sagði mér. En þessi doktor Everett Scott, nafn hans hringir einhverjum bjöllum. Já, hann var eðlisfræðikennari minn í menntaskóla. Einmitt það! Hann vinnur fyrir þig opinbera, ekki satt? Brat! Það sem að stundar háleiðilega rannsóknir, ekki satt? Brat! Rannsóknir á svokölluðum fljúgandi furðuhlutum, ekki satt? Brat! Eða ekki kannski frekar að tala um njósnir? Njósnir og hlutir sem koma nú bara ekki bauð við, eða hvað? Það má vel vera, en hann virkaði nú aldrei mjög njósnarlegur fyrir mína parta. Aðskotamaðurinn er kominn inn í bygginguna, herra. Frábært. Riffraff, loka öllum útgöngulegum og sagtu Rocky og Janet. Þurrkaður undan af þeim fyrst. Svo skulum endilega reyna að gera gott úr þessu. Stemmingin hér er farin að þessu í Þjóðleikhúsinu. Doktor Scott! Hvað? Hvað er þú að gera hér? Engar hundakúnstir, Doktor Scott. Þetta var allt hlut af áætluninu minni. Ég sendi þau blað og fylgjum að stendinga til að njósnum ekki það. Leiðilegt fyrir þig, gamli. Sá ég gegnum þetta svo skot. Allt er breytt. Plottin sökka. Það var mjög auðvelt, sko. Kannski ekki auðvelt á hann brat hérna, samt mjög auðvelt. Jeg kan fuldstændig sige sig, at man angrer hans brat til at kæmpe Jackson og på skønse. Ja, så må det drastisk ud på reagere her. Jeg har til heller ikke vundet sig at sætte mig i sådan Fáa, Doktor Scott. Þetta er kannski frekar að segja Doktor Von Scott. Sæs nu som aldrig smægt! Hvað er að gera í skíðin? Engan áhyggjubrat. Býttu nú vissir að tóktíkin eller illan sem svo lesa það. Já, hvað heldur mögulegt að gæti verið? Það er aldrei erfitt að segja. Þetta er einhvers konar málblanda. Ójarnensk. Íglasvanari. Lífstjórnu. Doktor Scott! Brat! Janet! Rocky! Doktor Scott, brat! Janet! Rocky! Doktor Scott, brat! Janet! Rocky! Doktor Scott! Rocky! Allt hér. Saman! Heyrðu góð! Ég skapa þig! Og ég get afskapað þig líka! Ég get sagt það! Svo er það líklegast að fara með okkur eins og fólk með vesalings Eddi. Sess! Sess! Eddie! Sess! Ég sá hann áðan. Hann leit alveg hræðilega út. Hvað þykist þú veit Eddie, Doktor Scott? Ég veit ótal margt ótal margt. Ja, það vil fyrir þetta skemmtilega til að Eddi var litli frendi minn. Doktor Scott! Já, bara sístu sonu minn. Ég vissi alltaf að var í slæmu félagskap, en svo veistu verra en mig grunaði. Sér lítið geimverur. Geimverur? Hvað meinarðu? Svona, sitt ekki á söðre. Hann var ólukkugrís. Allt frá byrjun. Leysindarflís. Í lífsins tá. Mótan hans grét. Því gerpið eins og fáið rétt. Hann var leys og hún fjall frá. Æ, þetta fjölins líknu fag. Og að hlusta á graðhestakag. Glendi sín og skóð. Leið mót og bák. Nótar í last. Ung eftir á. Aftur kreislingsdugleisu tjón. Þegar hann ekki vildi ekki stundum að vita hvað hann skal til á. En ef hann þjálfar að þér þessi tókur er hann meistari. Hann á
What's a fax? Lestu það! Utan Á hraðferð upp á næsta stig. Stöðið þessi skringi og safnast. Sé að hann ekki vildi ekki stuttu að vita að hann stefndi langt. En ef að fjarlægja hér þessi tólkur meistarinn. Sé að hann ekki vildi ekki stuttu að vita að hann stefndi langt. En ef að fjarlægja hér þessi tólkur meistarinn. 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 Maður minn. Aumingja vesalings Eddi, hann sem gaf svo mikið af sér. Hann engar áhyggjur, það nóg eftir af honum, það nóg fyrir alla. Nei, oj! Ég skal setja hann í frystikistuna, herra. Dugleg stelpa. Nei, nú mér sko nóg boðið Frankenfurter, skulum sjá til með það. Ég er föst. Ég get ekki lyft fótunum. Það væri þá í fyrsta skipti. Hjólin mín! Ég get ekki hreyft hjólin mín! Verið límt við gólfið. Greyin litlu. Þið eru svo lítil sífrandi smáblóm. Fávís og auglein. En það komið að því, það showtime. Riffraff, hendur fjörlóma inn rauða hljóðfæriarnum og snilltingunum fyrir aftan. Og nú stiltu alla mælastófinu. Svo eftir að komast að síðan járnkóðsluðu fótrakkur sem hættjóð. Þess að apparat sitt sem er líklegast bylgjutrefandi taktmyndandi líkamsverkart, ekki satt? Ætlar að senda okkur að báðinu? Honda! Pláneta! Smá! Netta! Og sem þá, ég tel upp á 3! Nú skal hlusta yfir takt. Brauðtertan þín, var ekki svo fín. Nú skal hlusta, Janet mín. Ég sætti þig og það klæddi þig. Þáði losti, lægi frosti, komstu ítrekað af fjöllum. Lægufyllin, hringd hún einhvern fjöllum. Ertu með blað, skrifað á það. Nú skaltu hlusta, sama hvað. Þetta smátóni gerir þá spól. Nú máttu mæta á rafsból, því hugað hurinn mín. Janet mín, nú skaltu hlusta, mundabusta. Nú skaltu hlusta. Það engin spurning, þú það sinnar spurning. Frankfurter,
Magenta mín. Magenta mín. Rósi. Svo virðist sem skemmtikraftarnir okkar hafa brugðið sér aðeins afsíðis til að safna sér saman. Þegar þau hafa safnað saman líkamsleifum sínum, svona mestu, sjáum til þess að þau séu tilbúin í sjóið. Guð minn, góður, við bara þúðum þetta ekki lengur! Veistu hvað þú gerir fyrir Eddi? Og síðan þú ættir að vinna svona það alveg eitthvað fyrir Rocky. Þú spjattar fólki og spýtir því aftur út! Ég elska þig. Heyrðu það? Ég elska þig. Þú hafði eiginlega út úr því. Ég skal sko bara segja þér það að það einskis vera kostilegt rúmupilsa þín búin til að svampur! Þú bara tekur og svo er fólki allur ástíð og ást. Ég er náttúrulega búin að fá mig pakk full sadda. Ég er farin. Fyrir fullt og... Gerðu þetta aftur! Þetta er æði! Þetta er geggjað! Flipp sturlað! Ég er æði! Þið er æði! Sjáum sykurpúðar! Púðursykrað! Wow! Haldið þessi auðvelt að hafa alltaf gaman. Bara það brosar henni til að verka í grímun. Og börningi snúast gegn mér. Haldið þessi ekki sátt. Rocky hafði sér alveg svo að Eddi gerði. Kannski það var ekki góð hugmynd að skipta saman heilanum á milli þeirra. Ég veit það ekki. Ég bara veit það ekki! Hvenær förum við aftur heim? Hvenær förum við aftur heim? Til Transylvaníu. Magenta mín, ég er afskaplega þakkláttur þér og allt það. Bæði þú og Riffraff hafið þjónað mér gífurlega og slíka tryggð ber að launa ríkulega, algjörlega. Og þú mátt vita það, Magenta, ég get verið mjög gjafmildur ef ég er í stuði. Ég bið ekki um neitt. Ekkert. Herra. Fá það. Það skaltu líka fá. Heilan helvítis helling af engu. Jú, gott fólk og aðri gestir. Þar höfum við það. Fyrir einhverja óræða tilviljun, komu örlögin því þannig, fyrir þau Brad og Janet, gátu þau eftir allt saman hitt lærumeistarann sinn og góðan vin, Dr. Everett Scott. Reyndar, við frekar sérstakar aðstæður sem ekkert þeirra svo fyrir. Ekki nóg með það, aðeins örfáum klukkustundum eftir að þau áttuðu hvort öðru, höfðu þau Brad og Janet sokkið tönnunum í forbúin ávöxt. Og þau líka ávöxt. Það var þó aðeins enn einn sönnun þess, gesthafi þeirra, var maður fárra siðferðislegra þröskulda, hann mun þeim anstíkilegra sannfærakrafts. Hvers slags auðmýkjun áttu þau eftir að ganga í gegnum? Og hvað með öll þessi tæki og tól? Og þess að bjöfitans veislu sem þau tölnast á? Viti, mér er eiginlega bara alveg sama.
Ég ekki fyrir veislur. Ég dansa ekki. Allt var fínt svona fyrstum sinn. Frakki var upp á allskaurinni. En síðan upp á þetta ansans brak. Það var alveg þetta vöða fjall. Því set ég alla mína trú og traust. Hæfið tungur og hugsta raust. Á að rósróðin svífur bera mig héðan á braut. Tíma gamalt grín, guðdómlega föður sín, með kosmískan kraft og styrk, þó einhverjum sé styrk. Ég get furðulega fáum treyst, allt á fullnægju virðist treyst. Rósróðin skífur bera mig héðan á braut. Ekki meira, elsku mamma, ég hér með komin, alveg út á brú. Ég finn fyrir þarna niðri, þessi tilfinning, hvaðan kemur Sæla, ég þarf að hæla, tilfinningar tæla, tilveran svo svít, að baki eigi bræla, væri heila hverinn þræla, ég held ég þurfa að hæla, ljúga losna til. Hvað varðu svarthvítar meyjar sem sveipaðar dulúð og reyk, fylltu allsniðin dress, hvað ég óska þess að fá að klæðast eins og þær og bregða á leið. Láttu þig falla í alvöruna, heitt rautt þig gefnu á vatn og orðnótum draumum munúð og munað. Ómæltra fyllta af stunum og losta. Sérðu það ekki? Við verðum að flýja strax. Ásins þetta óeðli helli tekur okkur.
ekki brotna saman og ég vil ekki að lífi mínu verði lifað fyrir þig. Bróðir þín
tussi snúðurinn. Sjáðu til, þú eru hér áfram. Í það minnsta í anda. Almáttugur, þetta er hafa kraftmikill að banna leysingisli. Hárrétt, Dr. Scott. Gjörið að þið vart að gefa frá sér heilan andamiskið það. Og ætlarðu sem sé að myrðan? Svo veist hvernig fór fyrir Eddie. Við sem að enda samt við nokkra við þessum líf. Leikrétt, Dr. Scott. Minn ágæti Frankenfurter, þinn tími er kominn. Eða rétt sagt farinn. Þú getur ekki allt þetta best. Ég bið að heilsa algleyminu. Komdu með það. Komdu með það undir málskrifningur. Einhver! Hjálpið mér! Einhver! Hjálpið mér! Ég hélt þér líkaði við þau. Þeim líka nú við þig. Þeim líkaði ekki við mig. Engum líkaði við mig hér. Þú sátt hvað var að gerast. Í hvað stemdi. Svo gerði eina rétta. Þú ættir að forða þér, Dr. Scott. Menn og enn getur. Við erum í þann mynd að reisa kastalum aftur heim. Heim, út í geim, til Transylvaníu. Svona, farðu. Okkar ætlunarverki er næstum lokið, systir góð. Rákstígur og þvalar og tungskísvotar til okkar heittelskuðu plánetu. Transylvaníu, næturland, hve ég þrái að dansa þar á ný og syngja hennar myrkru ljóð. Ræsum varakristalinn! Hvað hef ég gert sem gagnir að hef fundið fátt en ferð það og eitt er víst að innra með mér blæðir. Ofurhetjur, herja menn, þær girnast bort
eilífð, eilri tínd, tím og rúm án tilgangs. Sælir svanur, rislast niður, hetjan tapar, já því miður, myrkrið gleypti, brúðaparið, af plánetunni, allt hyskið farið, Já, svona endar þetta fremur sjálf í sjó. Þið fenguð nóg, Já, það búið, þetta sjúskað sjálf í sjó. Héldu þetta væri búið? Heyrðu! Það truflað. Tíminn flýgur. Kristur, heim í. En hverju hlustir? Og ég þarf að stíga því. Það var geggjað að glíma við tímann, hleypa og velta hann, en þú getur að dómi úr dóminni dóma. Þetta tímansinn, þetta tímansinn. Fyrst vera hoppkoppi. Og læsin á mig, Enda lösti. við stíðum á síð, á fórsett og staðið, það getur náðið mig á íð. Þetta tímansinn, þetta tímansinn. Elskunar mínar, svona sætar og fínar, sá þið hittu staffið mig. Það ekkert of hress, það bara vegna þess. Þeim vantar bara stöffið sitt. Hrökkvið ekki kút og ég líti svona út, glimna augna. Ég held að fyrir mér, það